He, Sarjeng aphan tame vanglo, lapen ilitum akongpin abang tame vanglo, pen anparta tame non dak ilitum kangni rapet akehai Deep Bey, alangli dak Diphu LA along organizing secretary, pen anparta tame dak ilitum kangni rapet so-arlo asong jati kedo-an, lapen dak kachetong rong asar rup asar kethe keding, nepi nepo aphurun, riso nimso akinong aphan kedo-an aphan aphrangsi neli ning aklongsi pen ilitum aphan kachinghon lapen kachesong kado pajiri kardom. Si bon atum neli alam ke padingdelo. Ahokpet ke mei ke jutlo, sitame nanglitum nangchetongdun vek nangji pusi neli putang putang sitame neli nangchetongdun nangji-lo. Kove bang hat phorsi ma athoi bike pensi kove kedam, amat puchar lengong ong mat ajo apot bang chevang ahe jatma dak tangkong kove. Amatsi non adap nangsunthu, amatsi lapu-an nangkele hok pu, Nagaon district nangsi ha bypass nangsi pu vangthu, amatsi apor bang nangkonglo. Hadak pen ke bang eso la chingki ke bang lo, dak dong dak nanglucho si dak si lang chingso chingkilo. Amatsi apor bang ber chelo lasi keber apor ke, tato kena dia pusi ningthelo. Lasi neli lam kethan padingdelo. La tovar shooting ke dundelo, la hidi hat ke kola pakeng lepo pulo. Lam kethan padingdelo. La hidi hat ke kola pakeng lepo. Lasi kechengsi alam neli kethan pon kangtung ke, don atum rap atum, ilitum akai along arni kethenei arni putangte lake, komatne a-birthday puta kali, komatne adam asar arni puta kali, lata arni kethelo. Seta lake jongjung apharman lo. Seta det isi aphan, ilitum longri isi aphan arni kethenei arni putangte lake vote kejok arni helo. Vote kejok arni helo, arni kethenei lo. Kopi apotlo ma putangte la arnisi keber ke alom sore, me keber ke machine si keber ke di, ber ti puchoi ase ke. Ase ke ti puchoi la machine si dei, seta la machine si keber kechokche pensi ilitum det longri nangvirji. La machine si dei. Lapen ladak le keber theklo putangte, det ta kejoklo. Lahelo. Lapen election putangte jasemet ke bangphu kangvai. Komat amonit aphansi memo choji ma, hala aphan kangvai arni lo. Lasi jasemet ke ilitum election arni abang ke kapangthek dun nangji abang lake, cinema kelang ason, komatsi gunda ma, komatsi hero ma la pangthek nangji. Ilitum alongri arlo nangkachophui nangkachobai, ilitum aphan ning nangpe-oi, ilitum aphan nangkapitu nangpisu atum an ke lake gunda lo. Joike alam lo lake. Kali ma kalang di. Lapen ilitum aphan komat nangkachinghonji, det longri paklarji pu aseme kedeng pen keklem kedam atum abang ke lake lahelo hero lo. Lasi ingkoi ra throk arni abang ke ilitum kapangthek dun nangji abang ke lahelo. Non BJP asor pen karjapun abangphu Amarsing Tisso akehai sitame neli alangliphan jongjung thangta kacheheno thai ave, jongjung thangta kelang sene ta ave, alangli ta inut Karbi lo, thang lake ding choi thai ta ave. Seta det isi apharman jongsi langdamlo pulotangte dak ke ilitum pharna kokpo. Amarsing Tisso akehai, chudamtang achiklo, March achiklo aphrang aphrang haladak Karbi Anglong adarpi itum phurpak akachesong ahut. Ningdo bodi, Karbi itum akrok ke than aphulo thengak agar ahut he. Aphulo thengak pen avi panisen. Halaso arni Karbi Anglong arat phurpak si chesonglo. Ilitum ning keduk ning ke-oi pen si chesonglo. Seta phelangpi along, tovarpi along kadokave ingni thit, gari motor pachehelat longle. Halaso kachesong ahut rat angbong kevang ke lake MLA Dorsing Ronghang akehai lapen EM Amarsing Tisso akehai banghini si kevanglo. Lapen Amarsing Tisso akehai rat angbong arjap lun, alangli si, alangli methang angho, alangli methang ade pensi kaningjelo. Phere po achiklo, March achiklo ke, Sarthe Phangcho alongle along, Chiri 21 alongle do, labangso alongle, Bihari atum doni don thom atum along le cherai piter apot, nelitum la March throksi arni ke tharle vekji, eviction klem vekji pusi lam changpi, kali ma kalang? Ante March throksi arni eviction klemlo ma? Klemkle. Amat nerkep arni abang ke ilitum nangning keduk amat ha council atovar along chesonglo ke dei. Atovar along ingni thirlo, amat bang police nangtoi bang amat nangparun ponrin. Oh, nangparbak pon ta amat ha bus lo, ha bus lo thapchok. Lapu echoi ta pura nungpura lang ta. Amatsi neli iphe nang mathalo ta. Lam chobai kethan ke Amarsing Tisso kehai. Anke police ke ne pu tang ke hala chobai ri pu ta chesong atum ke ne pu. Lasi ladak neli isi atum ke kapangbar riti. Ke, ahok pen ke nep nangji ke hala komatsi lam chobai kethan ma lapusi nep nangji ma dei. Seta ke nep pu abang ke lam chobai than ri pu amonit aphansi nep puche. Lasi ladak isi atum neli ning nanglo. Elo adim lo ihum ahem mechodetlo. Ahem nang mechodetlo lapen mechodetlo pulotangte hala fire service pu do ke dei, hala motor ake ya la gari pen lang ke ban he. O lang ke ada gari do do dei. Amatsi lang gari kangvanglo, amat hala hem nangdetlo pasangkoklo, amat hala fireman pu do he dei. Lapu helmet chikuk chokpo achoi er hangpo ke la lang ke abatum he. Labang hem alo lutchoklo amatsi me kepamerji aphan lang ke abloklo. Lang abom abomlo. Amat la lang abom ahut hala hong ilu amonit thek chekrong dong bang do. Kopilo hem mechodet ke, arlo kesung atum si dolang pulotangte ne rapdunji pusi chipulo. Amat laso amonit bang arlo lutchok amat hala me kepamerji pu la lang ke aphansi tumlok amat hong nangjophit. Amat ahem nang mechobinlo, jutkoklo.